Nyob zoo na, tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no peb rov qab tau los sib ntsib ua ke nyob rau kuv tshooj YouTube. Nyob rau zaj no ces kuv rov qab coj peb los noog thiab hais txog peb Hmoob Leeg zaj txiv xaiv uas yog zaj sau ntsuas ntse nyos txej, tswj ntsuas ntse nyos tawv, thiab zaj uas laj mis ceeb mis. Yog mej leej twg nyiam kawm txiv xaiv thiab nyiam noog txiv xaiv no ces los nrog kuv noog ua ke, ua kev lom zem, thiab yog mej leej twg nyiam no los pab nias tus ntiv tes thiab lub đăng ký, ces txhua txhua zaj txiv xaiv uas kuv ua tso rau saum YouTube no, nej yuav yog tus uas xub xub pom thiab xub xub tau hnov. Ces ua ntej uas kuv yuav hais no ces kuv muab hais zaj uas sau ntsuas ntse nyos txej, tswj ntsuas ntse nyos tawv ua ntej rau peb sawv daws tau noog, kuv mam li hais zaj uas laj mis ceeb mis ua qab na. Peb Hmoob ces ib tsab teb ib tsab tsuj ces tej zaum cov uas kuv muab hais rau peb sawv daws tau noog no ces ho tsis thooj li ib yam mej cov lawm los thov nej txhua leej txhua tus tsis txhob xav li cas rau kuv thiab. Kuv paub li cas ces kuv hais li ntawd, raws li kuv ntiag tug xwb. Txawm kuv hais tsis tau zoo los thov nej txhua leej txhua tus zam lub txim pub tau rau kuv thiab na. Ces peb cov ces hais li no na. Nrov lus no ni mi na yaj yim co ces dlaj, ua cas es kuv paub kuv leej ne tib no tsis txhob npom, xya cuaj no tsis ua zog lub neej, tes tsis ntsug xwb neej ne. Ua cas es kuv paub kuv leej ne tib no tsis txhob npom, xya cuaj no tsis ua zog lub neej, tes tsis xwb luag es sab ntsuas tsis ntse nyos txej, ho tswj ntsuas tsis ntse nyos tawv le. Es sab tsoom tsis muaj tas ib pham mog zoo ntxuag, es tswj tsoom tsis muaj tas ib fwm mog zoo cab tsis kuj li kab ntsug me khuj nyob thawm tes thoj nyob tid. Koj nyob yog txuj nyob lub lus xwb koj yim le. Ua cas es kuv paub kuv leej ne tib no tsis txhob npom, xya cuaj no tsis ua zog lub neej, tes tsis txwv xwb neej le. Ua cas es kuv paub kuv leej ne tib no tsis txhob npom, xya cuaj no tsis ua zog lub neej, tes tsis txwv xwb luag es sab ntsuas tsis ntse txwv nyos txej, ho tswj ntsuas tsis ntse txwv nyos tawv mog. Es sab tsoom tsis txwv muaj tas ib pham mog zoo ntxuag, es tswj tsoom tsis txwv muaj tas ib fwm mog zoo cab tsis kuj txwv kab ntsug me khuj thawm tes thoj tib le. Koj txwv nyog yog txuj txwv nyog lub lus txwv kho yim lawm, hab zos li na yog cov yawg dlaab nuav tis so las txwv txhub chim. Ces zaj uas zoo ntshua ntse nyuag txej, tswj ntshua ntse nyuag tawv ces tag li no xwb na. Ces zaj uas laj mig ceeb mig ces peb hais li no na. Zoo lug no ne me na yog cov yawg dlaab no ne yog, ne yawg dlaab ob tsam kuj pom kuj lawm, thiab tsis tso tsuj lub tes ob tog lug, tes ceeb txug, tes ob tog lug, tes ceeb txug los, ne me tub kuj nyob tawm lawm, es ceeb li ob nyob tseem pam, me kuj nyob tawm ceeb, es ne ceeb me ob nyob tseem tso tsuj ces, yog me ceeb me lwm zos tim tuaj peb los, tsis tso nuav ob nyob tus los, sub mos koj tsis sab zos, tuaj peb zos, ho cas tso tsuj ces mos nyob, me ceeb me tlwm tuaj peb lub, ne tsis tso nuav ob nyob tus los, lawm koj tsis sab zos, tuaj peb ntsuj ces kuj na yog txhub ntsuj, xav li kab ntsuj, kuj nyob thoj nyob tid, koj nyob yog txug nyob lub, tsuj koj yim mos, ho cas kuj pom kuj lawm, thiab tsis tso tsuj no tes ob lub, es ceeb txug xub, ob lub, ceeb txug xub los, es ne me tub kuj tsuj nyob tawm lawm, ob ceeb me ob tsuj nyob tseem pam, me kuj tsuj nyob tawm ceeb, ceeb me ob tsuj nyob tseem tso tsuj ces tsuj mos nyob, me ceeb me nyob twg tuaj peb los ho tsis tso no, ua tsuj nyob tus los sub, koj tsis sab twg tuaj peb zos, ho so tsuj ces tsuj mos nyob, me ceeb me lwm tuaj peb lub ces tso ob tsuj nyob tus los, sub me koj tsis tso tsuj nyob tuaj peb ntsuj ces kuj na yog txhub ntsuj, xav tsuj kab ntsuj, kuj thawm tes thoj tid, koj tsuj nyob yog txug tsuj nyob lub, tsuj koj ces hais zog li na yog cov yawg dlaab txhob lam txuj tsuj ces. Ces peb cov ces tas li no lawm xwb na. Ua tsaug ntau uas nej txhua leej txhua tus los nrog kuv noog mus tso thaum xaus nkaus no. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb ho sib ntsib dua nyob rau zaj 11 uas yog zaj coj noob qoob noob tsa. Ua tsaug ntau.